ahavar Longnit Semson Sing Ingti lapen Kheroni Terangpak athengno tovar chekok along PGR VGR aputhak site and demonstration ajaime kedengpon. Thangthang niphai 8 arni Singhason Longnit ahavar along Semson Sing Ingti lapen Khorsing Terangpak athengno tovar chekok along site and demonstration ajaime kedengponlo. Bangso kedengpon lake Karbi Ente Karbi Dhorom Pochri chipupe pin pen sai dengponlo. Lason kedamtang Thangthang niphai 15 arni KSA ASDC Youth Front KNCA asong atum Phelangpi Kheroni ahavar along PGR VGR alongle ke monit atum kedothip nangji adim kalipin adim aron re pen Bihari akhei atum kedothip adim prapjin pen tharle nangji pu Dongkamukam Revenue Range along dharna dosi pinpur alo pidamlo. Pen puthot arni kangsam nangkachevoi ahut Otlangno Bihari RNSS asong atum Karbi khei aphan areng ahun nangkepaso aputhak methang alongri along nangkedochot along aber dodun nangji pu kekroi un-e. Lasi Karbi Ente Karbi do-an ning isi angri isipet pen chesong nangji pusi Longnit KSA Head Branch atum pen chepatirpi ponsi PGR VGR along kedo Bihari atum aphan tharlevek nangji pusi bangso sit and demonstration do-an pen armung chejeng sitame Longnit ahichi arlo chejeng ponsi kehang ase angtong par umpluplo. Lapen kevangji Thangthang niphai 20 arni kachingvai along jongsi kemesen nangtar klangkle pulote ansose kachesong ponthuji aphan bangso amei along pen pachinipon. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News, Diphu. Longnit KASA branch pen secretary. Lasi neli non jasemet kipu dami lake ilitum ladak Karbi Anglong angkangpi pensi ilitum labangso akesung kepo. Ilitum lasi labangso akesung along ilitum kachetodun nangji lake khei chipupe, dhorom chipu nangne, party chipu nangne, ilitum Karbi tangte Karbi. Ilitum lasi jasemet pet kachesong nangji lake alanglitum. Ilitum Phelangpi along ilitum chekle, ate ilitum a-ikma atum aphan ilitum avi aphik kepabu labangso alam ke aputhak ilitum un-an pen labangso PGR VGR labangso alongle aputhak alam ilitum along jasemet pet kachesong un pet ne labangso pa success nangne pu ilitum kadokave ta ilitum kachetodun pet kenangji pu ke ilitum rong asor party chipu nangnelo, dhorom chipu nangnelo, lasi ilitum kadokave ta ilitum non hong nangkebar petji aphansi ilitum choningri parlo. Lapen ilitum un-an ke ilitum kadokave, kadokave setame ilitum labangso akachesong along ilitum chetodun nangji. Ilitum arloso pupe pupe ilitum Karbi akhei do-an abang ilitum labangso akachesong along labangso Bihari atum ilitum along ilitum hong thekup nai dodun lapu alanglitum ke ilitum chongdat kachongdat si ilitum along nangkedodun pu niyom asonlo anta alanglitum ilitum aphan ereng ihu ikepaso avi aphik kepabu lasi labangso Bihari atum aphan ilitum kadokave Karbi khei do-an ning isi dora ilitum alanglitum aphan ladak pen keplungji aphansi ilitum kadokave council Karbi Anglong District Council kechari EM, CM, MP, MLA labangso alam RDNA tik ilitum labangso akachesong ilitum ington nangne pusi neli kadokave organization do-an party do-an kadokave lapu chipupe thang engkene chiplakple chipli kene nera ilitum kadokave nang pusi neli kadokave aphan choningrilo. Rong do-an atok ano do-an ta non nangkebar nangji apotlo kachesong nangji apotlo lasi neli lam kepang sing tong tong. Kardom. Kevang pen ilitum sedang dak long si nangkarju pen nangkevang pen nangpacholo. Lasi lalo nelitum kopi ajoine si pini dak Longnit hichi along nai nangkok ma, mati chesong nangkok ma lake lapulo, kedamtang 15 arni Kheroni along ASDC lapen KSA lapen KNCA asong atum Kheroni ahavar PGR lapen PGR alongle along alam ke aputhak ke laso dharna lang pen laso kedo pen kacheparo lang atum yang chevang bom nelitum KSA klem aputum aphan kebe keche aso mate Bihari akhei atum nangtum pradun dun ajok areng atum apaso ajok nelitum ta ningduk dokoklo lasi laso ajoine si nelitum ke justice longnai pusi labangso ajoine si nelitum dharna pini dak lapen lalo nelitum KSA pen akemang ke lapulo je Ladak Kheroni havar along PGR lapen VGR alongle along ladak council pen mate sorkar pen eviction si tik abangke nelitum abangke lake kachesong abangke ingtonte lapen chesong bomji lapen hala culprit atum aphan sitame nelitum alang prapjin pen latum ne bingnang si latum aphan aron ateng pen nang sai binangji pusi ke isi pen dak ke pasidang dolo. Lasi lalo nelitum la non kevangji 20 tarik arni kadokave kachari asong pen chenglok, hamphang asong pen chenglok, kaprek kaprek asong pen kachingki kachingvai doji. Bai council apen si kepapon. Halaso kachingvai arni sitame jongsi nelitum song pen akemang ateng kalidet lipo ta atum kachesong abangke ingtonte, anso si nelitum kachesong pen sodak, anso si nelitum abiding ke isi asong pen tame nangtum media along neli lamthe paklang. Mang lapulo, MP non amat tongsekot un-edet pusitame MP aphi abangke klemvek nangpo, sitame nelitum non kemang abangke nelitum aphan MP aphrang jongsi nangpachun pithek pulote me party athe MP aphrang jongsi nangpachun pipedet pulote, kedamtang political asong athe abangke non a-MP election ahut ke profit hai. Athe mene Karbi atum ke akemang ke only eviction. Lapen Bihari aso, Bengali aso angton si nelitum along abangke longle right abangke pinangne lapen pithekthe. Lasi MP aphrang aphrang si nelitum abangke eviction abangke nangvek. Lapen jongsi ako eviction jongsi klemvek ahok aham pulote, ahok aham abangke the lapen aso si nelitum.